Nurkowie dzielą się na tych, którzy nurkują w ciepłych lub zimnych wodach. Adam Słucki postanowił się wyłamać z tego kręgu i nurkuje w wodzie wręcz lodowatej. W ramach wyprawy naukowej Adam nurkuje na Spitsbergen w otoczeniu lodowców, bardzo zimnej wody i dzikiej zwierzyny. Czy woda jest tam krystalicznie czysta? Co można pod nią zobaczyć? I po co w ogóle tam nurkować? O tym za chwilę opowie Adam. Podcast Spod Wody. Rozmowy o nurkowaniu, sprzęcie i eventach nurkowych. Kieruj się pod wodę. Cześć Adam. Cześć Kamil. Ostatnim razem jak się widzieliśmy, to było tak naprawdę z 10 minut temu. Ale słuchacze tego nie wiedzą. Czas szybko leci. Tak jest. Rozmawialiśmy na temat najgłębszego polskiego jeziora, które też jest zimne i pozostaniemy w zimnych klimatach, bo z tego co mówiłeś na początku, nurkowałeś na Spitsbergen. Tak, na Spitsbergenie mam przyjemność tam nurkować, znaczy w ogóle mam przyjemność na Spitsbergenie podróżować, bo myślę, że to nurkowanie jest częścią w ogóle tej całej podróży. Od wielu lat mam przyjemność uczestniczyć w projektach naukowych Instytutu Geofizyki, a dokładnie Mateusza Moskalika, doktora Mateusza, profesora Mateusza, który robi różne projekty związane z wodą, z morzem. No i ja w zasadzie bo to cały Hańcza-Tech pomagamy mu w zakresie tych prac podwodnych naukowych. No właśnie, czyli pojechałeś sobie nie rekreacyjnie już teraz tak naprawdę nurkować na Spitsbergen, tylko bardziej do pracy naukowo. Tak jest. Dokładnie do pomagania przy pracy naukowej, dlatego że na Spitsbergenie posiadamy swoją polską stację polarną. Jest tam polska stacja polarna i wielu naukowców nie tylko z Polski, ale z całego świata korzysta je w swoich badaniach naukowych. No i w projekcie, w którym my uczestniczymy, wiele czujników, elementów mierzących, badających jest zatapiana na rok, 2 lata pod wodą. No i po tych roku, 2 czasami trzeba znaleźć miejsce na stanowisko, w którym dane elementy będą badać przez jakiś okres. Czasami trzeba ten sprzęt wyjąć, no i stąd jakby jest potrzebna pomoc płetwonurka. No i oczywiście poza tym jest cała wkoło tam nie tylko praca nurkowa, ale mnóstwo pracy wkoło tego całego zamieszania. No tak, ale uciekanie przed białymi niedźwiedziami i tak dalej pewnie. Tak, między innymi, pilnowanie. Skupimy się na tych rzeczach nurkowych. Był jakiś, mówisz, że to praca naukowa, projekt badawczy, to nie było nic tajnego? Nie, to nie jest tajne. My w wielu projektach naukowych uczestniczyliśmy, między innymi, głównie to jest głównie są to kwestie morskie, a w zasadzie widoczności wody, temperatury wody, mieszania się wody słodkiej ze słoną, falowania, no i tego wszystkiego, jakie to ma wpływ na erozję wybrzeży, zmiany klimatu i tak dalej. Podwodne czynniki, przy których pracujemy, to są elementy rejestrujące dźwięk, to topniejących lodowców, rejestrują ciśnienie i na bazie tego badają falowanie, widoczność i mnóstwo innych. Okej. Czyli rozumiem, że popłynąłeś tam, żeby te czujniki zamontować, sprawdzić i tak dalej, taka konserwacja. Tak jest, dokładnie. Głównie ja byłem od prac związanych pod wodą, cała rejestracja, analiza i oczywiście potem przeprogramowanie w tego to już bardziej naukowcy, nie? Instytut. Zaraz pójdziemy do tych kwestii nurkowych, ale jeszcze takie moje pytanie, na jakiej głębokości leżą te czujniki? Maksymalnie 20, było w okolicach maksymalnie 20 metrów, nie głębiej. Kiedyś zdarzało się je nawet na 40 umieszczaliśmy, natomiast po paru latach stwierdzono, że aż tak głęboko nie ma sensu, wszystkie wyniki są wystarczające, wszystkie badania są wystarczające do głębokości, jak te czynniki leżą do głębokości 20 metrów, a jest to dużo, dużo bezpieczniejsze i łatwiejsze w poszukiwaniu. One są zasilane z zewnątrz? Czy Nie, mają swoją baterię. Która wytrzymuje długo. Tak, bo wytrzymują czasami nawet do 2 lat. Dajcie mi takie do smartfona, nie? Nie są to tanie urządzenia. Nie? Nauka w ogóle nie jest tania. No to prawda. No dobra, to teraz lecimy do tych kwestii już nurkowych. Już wiemy, że 20 metrów, no ale jest to zakładem podbiegunowym. Tak, zdecydowanie. I to dosyć daleko. Dosyć daleko. Jest zimno i woda też jest zimna, nawet bardziej zimna niż zwykle. Tak, z racji tego, że na dość duże zasolenie, bo zasolenie Morza Grenlandzkiego jest bardzo wysokie, temperatura zamarzania znacznie się zwiększa, bądź zmniejsza, w zależności z którą stronę patrzeć, natomiast nie wynosi to 0 stopniów, tylko prawie -2 stopnia, żeby dopiero powstał lód. Tak więc nurkujemy w wodzie o temperaturze maksymalnie 0 stopni, ale zdarza się, że spada do -1,5 nawet. Okej, czyli to zimno. Dość zimno, tak. Czy sprzęt, który potrzebujesz do takiego nurkowania, jest innym sprzętem na bardziej zimne wody, czy taki standardowy na zimne wystarcza? Nie, jest to standardowy sprzęt na wody zimne, natomiast jest to na pewno sprzęt, któremu
dość ufamy, sami o niego dbamy, no i odpowiednio się przygotowujemy w ogóle. I sprzęt i sami do tych nurkowań. No właśnie, bo tu tak sobie wcześniej rozmawialiśmy, że tutaj przy takich nurkowaniach konieczne jest dosyć dobre i mocne planowanie. To nie jest tak, że ubieram sprzęt, daję nura, wyciągam czujkę z baterią, git, nie? Tak, zdecydowanie, bo czasami opowiadamy o nurkowaniu na Spitsbergenie i ktoś mówi, a to w zasadzie 20 metrów, nurkowanie do pół godziny. No, zeskakujesz z kry. Dokładnie, a czasami one trwa 6 minut, bo się udaje, że zanurzymy się, wszystko okazuje się, że jest blisko. To takich 6-minutowych nie wpisujemy do logbooka. Tak, robimy, ale komputer wszystko przyjmie, nie? Tak. Robimy swoją robotę i wychodzimy. I rzeczywiście z perspektywy doświadczonego płetwonurka nie wydaje się w tym nic trudnego, ale tak naprawdę bywa różnie z widocznością, bywa różnie z prądami, bywa różnie z miejscem, czy jesteśmy bliżej lodowca, czy dalej lodowca dane nurkowanie wykonujemy. Natomiast cała logistyka jest dość ciekawa, bo musimy zaplanować to nurkowanie. Nie chodzi o kwestię tego, żeby nie zmarznąć pod wodą, tylko żeby nie zmarznąć ogólnie, dlatego że jedynym bezpiecznym i ciepłym miejscem w okolicy to jest stacja polarna. Natomiast stacja polarna jest często oddalona nawet od parę kilometrów od miejsca nurkowego, a na miejsce nurkowe musimy dostać się nie jakimś luksusowym jachtem, tylko wygodnym, ale jednak pontonem, na którym nie jest... W Arktyce praca na wodzie, ja zawsze powtarzam, to nie jest kwestia czy zmarzniesz, tylko jak zmarzniesz. I jest kwestia zabezpieczenia się tak, żeby zmarznąć na tyle, żeby nie było niekomfortowo jeszcze. No i tutaj trzeba zaplanować odpowiednie. No dopłynięcie nie jest takim problemem, bo powiedzmy nie ma prawdopodobieństwa, że na przykład cię zaleje. Nie? Natomiast jednak jak już nurkujesz, jest tyle rzeczy może się wydarzyć. Może z tym, że mały przeciek skafandra może spowodować ogromne wychłodzenie organizmu już nie tylko pod wodą, ale przy powrocie. Tak więc naprawdę całe planowanie i głębokości, i czasu tych nurkowań oraz sprzętu, jaki zabieramy, bierzemy całościowo pod uwagę. Czy tak naprawdę zalanie skafandra już nie wchodzi w grę, bo jak wyjdziesz, to... Nie wchodzi. W zasadzie jeżeli przy nurkowaniach w Arktyce, jeżeli okazuje się, że skafander cieknie na starcie, na przykład nie dopiąłem zamka, nieszczelny, zrobiłem gdzieś dziurę, to po prostu nie robię tego nurkowania. No tak, bo wyjdziesz i potem godzinę musisz pontonem płynąć, zimno, dokładnie. To... Nie ma, za zbyt duże ryzyko. Kostka lodu. A najbliższa w razie czego komora dekompresyjna? Znaczy nie wydaje mi się, że na pewno na kontynencie. Na Spitsbergenie nie ma i wydaje mi się, że najbliższa jest w Tromsø. No to też kawał drogi. No kawałek drogi. W związku z tym to też jest dość istotne, bo w Longyearbyen, w stolicy Spitsbergenu znajduje się szpital, natomiast oczywiście zgoda na nurkowania jest. Nurkowania są wykonywane nie tylko przez nas, ale również Norwegowie wykonują swoje pomiary, natomiast całe planowanie tych nurkowań jest też naprawdę na maksymalnie zwiększonym poziomie bezpieczeństwa, żeby nie zakładać, że w ogóle nie zakładamy sytuacji, musimy planować tak, żeby po prostu każdą opcją móc poradzić sobie na miejscu. No wiadomo, że wiele rzeczy nie przewidzisz, tak. Ale zawału serca możemy dostać idąc zdecydowanie spacer z rodziną po parku, tak? Natomiast minimalizujemy ryzyko. Czyli sprzęt bardzo dobry. Żadnych dekompresyjnych nurkowań i tak dalej. Żadnych dekompresyjnych w limitach. Tak jest. Dobry, sprawdzony sprzęt. I dobry, sprawdzony sprzęt i komfort cieplny. Zdecydowanie, czyli systemy grzewcze. Zdecydowanie tak. No. Czy takie planowanie robicie dużo wcześniej, czy nie wiem, dzień wcześniej, dobę wcześniej? Bo to też pogoda zależy. Wiesz, to wszystko uzależniamy od pogody, nie? Bo tak naprawdę pogoda nam dyktuje warunki naszej pracy, no i zazwyczaj wstępne plany już są nawet na tydzień, co najmniej na tydzień wcześniej, jak będzie wyglądać na nasz tydzień nurkowy. Natomiast główne decyzje podejmujemy danego dnia, natomiast chyba tak. Okay. Danego dnia. Nie jest to jakoś specjalnie dużo wcześniej zaplanowane, natomiast głównym czynnikiem decydującym o tego, jak daleko płyniemy i co robimy danego dnia, jest pogoda. A głównie to co? Jakieś śnieżyce, wiatr, falowanie? Głównie problemem jest wiatr, tak? Bo oczywiście jeżeli świeci słońce i jest flauta na morzu, no to jest pięknie, no ale jeżeli nie świeci słońce, jest flauta na morzu, też jest pięknie. Może nie jest tak ciepło i przyjemnie, ale jest to znakomita, jak my to mówimy, znakomita pogoda pomiarowa.
Dobrze brzmi. A co widać pod wodą w takim razie? Czy coś widać, czy nie? Wiesz co, nurkowanie, znaczy wiele osób mi zadaje to pytanie, jak to musi być niesamowite, pewnie jest nieziemska widoczność, skoro to jest tak odległe od świata, w ogóle nikt tam nie nurkuje, to musi być w ogóle niesamowite przeżycie i w dużej mierze jest to prawda. Na pewno prawdą jest to, że jest to niesamowite przeżycie, nurkowanie w Arktyce, ale nie wynika to z doznań wizualnych i znakomitej widoczności, bo z tym bywa naprawdę różnie. Bywają trudne warunki z dość silnymi prądami, chociaż też staramy się wybierać te miejsca tak, żeby było w miarę bezpiecznie, ale natomiast zdarza się, że jednego dnia mamy bardzo dobrą widoczność, a przy dużych ruchach lodu, ruchach lodowca, no to widoczność potrafi się pogorszać i ona jest naprawdę potrafi spaść do 2 metra czy 3. Czyli bez szału, naprawdę. Nie? A przy nawet dobrej widoczności potrafi nie przekroczyć 10. Tak więc to nie jest tak, że zawsze mamy tam śmietanę, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę, bo oczywiście życie arktyczne to jest swoją drogą. Płaszczki, ślimaki, kraby, laminaria, tego jest mnóstwo i to naprawdę widać, że to jest nienaruszone, nietknięte kompletnie. Rzeczywiście, że to jest dziewicze wszystko, no bo po prostu z prostej przyczyny tam nikt nie nurkuje, nikt do tego nie lezie. Natomiast ja, jeżeli miałbym podejść do nurkowania w Arktyce, pomijając fakt fantastycznych badań, które robimy, ja jestem dumny, że mogę w tym uczestniczyć, bo to jest nauka, z której korzysta naprawdę cały świat, to magiczność tego miejsca, czyli to świadomość tego, że wybrałem miejsce, w których najprawdopodobniej pod wodą nie był nikt. Nieważne, że to nie jest głębokość rekordowa, że to będziemy, nie wiem, odkrywać jakieś skarby. Nie, po prostu ta sama świadomość, że zanurzam się w miejscu, w którym przede mną nie był nikt, tak daleko oddalonym od w ogóle świata zewnętrznego i to jest takie trochę bardziej mistyczne przeżycie. Tak mi się wydaje, ja podchodzę tak do tego. Dokładnie. Do nurkowania w Arktyce. Wy nurkowaliście, jak dobrze rozumiem, głównie z pontoną. Tak, głównie z A z brzegu skry jakiejś? Nie. Znaczy można przy stacji zanurkować z brzegu, natomiast to są bardziej na nurkowania sprawdzającego, zobaczenia, czy sprzęt wszystko gra, niż wszystkie badania są prowadzone z jednostki pływającej. To wokół całej wyspy pływaliście, czy gdzieś tam? Nie, wszystkie badania robimy w okolicy, nurkowe, w okolicy rejonu Hornsund, fiordu Hornsund. To jest duży fiord, w którym znajduje się Polska Stacja Polarna i tam wszystkie są te przyrządy pomiarowe umieszczone w tym fiordzie. Rozumiem, że macie jakieś tam oznaczenia z GPS-a, gdzie one są? Tak, dokładnie. Bojki jakieś stoją, czy nie ma? Nie, stałych nie ma. Stałych nie ma, dlatego że one po pierwsze nie mogą stać ze względu na to, że wymogi parku, w którym znajduje się Spitsbergen. Po drugie, zerwane by zostały. W zimę tam po prostu wszystko zamarza i jeżeli nie lód morski by je poniszczył, to lód wypływający z lodowców w końcu. Czy trudno było odszukać? No nie. Zazwyczaj nie jest to trudne, ale wynika to z pracy, która jest wykonywana wcześniej, bo jest tak dokładny pomiar, pomiarowo są to one oznaczane, że jeżeli mamy namiar na GPS-ie, gdzie znajduje się przyrząd i znajduje się on powiedzmy na głębokości 20 metrów i staniemy mniej więcej w tym miejscu, w którym mamy oznaczenie, no to zazwyczaj 20 metrów od punktu maksymalnie znajdujemy dany przyrząd, a przy mniejszych głębokościach typu 8 metrów to często zdarzało się tak, że po prostu spadaliśmy na niego. No, tak więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dokładne. A dużym zespołem schodzicie, czy 2 osoby? 2 osoby. Zespół naukowców i płetwonurków często jest większy, natomiast zawsze maksymalnie 2 osoby, no i mam zawsze przyjemność być w tej dwójce, o ile jestem na miejscu. To jest plus tej pracy podwodnej. No właśnie, schodzisz i wyciągasz ten urządzenie, czy na dole coś nie? Nie, zazwyczaj przyczepiamy boje, które wyciągają urządzenia. Teraz też są już przyrządy umieszczone w ten sposób, że będzie możliwość zanurzenia się i wymiany ich. Nie wyjmowania z całą kotwicą, które są trzymane, tylko wymiany po to, żeby móc na brzegu zgrać dane, zmienić baterię i ponownie je umieścić. Czyli jak z aparatem, wyciągasz kartę z danymi, trochę baterii, tylko w ciekawszym środowisku. Dokładnie. One leżą na jakimś dnie skalistym, coś takiego? Na płaskim dnie żwirowym. Tak. To jest taki piasek, żwir. Tak, są starane. Starane są te miejsca, w którym one są, te przyrządy umieszczane, są też wybierane, natomiast jeżeli jest bliżej lodowca, bo akurat tam są potrzebne te rejestracje,
czy zawiesiny, bo to też są pułapki, które łapią zawiesinę czasami, no to tam już jest to dno mniej przyjemne, bo ono jest takie bardziej muliste. Nie? No to powiem ci też bym się nie spodziewał, że muliste dno w takim miejscu. Tak, nie? Niesamowite, to jest taki muł, taka glina bardziej. Nie? No raczej bym się spodziewał skał na przykład, Tak, nie? I krystalicznie czystej wody. No, tak, właśnie takie jest podejście, a na przykład bywa bardzo, ona jest czysta, no ona jest bardzo czysta, tylko ze względu na swoją gęstość i ruchy wody po prostu nie jest przejrzysta. Nie? To jest zaskakujące. No. Zaskakujesz naprawdę. Tak. A tak. powiedz mi, Ale potrafi być bardzo ładnie. Tak? a To nie jest tak. czy nurkując, zanurzając się w tej toni, czy coś widziałeś, jakieś, nie wiem, morsy, duże zwierzaki, które pływały? Znaczy nie miałem przyjemności spotkania pod wodą, natomiast foki, morsy, białugi, wieloryby to jest standard taki, że widzimy to na powierzchni. Nie? Natomiast pod wodą to nie jest tak, że za każdym razem jak się zanurzymy, zobaczymy, co bardzo żałuje fokę. Nie, niestety. Nie? Ona jest bardzo ostrożna, natomiast to bardziej, myślę, że większe prawdopodobieństwo po drugiej półkuli jest na Antarktydzie tego spotkania. Natomiast życie też jest. Tylko to bardziej, mówię, płaszczki, kraby, mniejsze mikroorganizmy. Myślisz, że czy w ogóle są organizowane i czy warto takie, nie wiem, nurkowanie rekreacyjne sobie tam pojechać? Wiesz, to trudno mi jest powiedzieć, natomiast są organizowane wyjazdy, z tego co się orientuję, przynajmniej były nurkowe. Myślę, że warto. Myślę, że to jest trochę podejście, czy warto tam zanurkować, to jest zawsze pytanie, czy znowu dążymy do tego, co oczekuje czego po nurkowaniu. Natomiast to jest miejsce, na które na pewno warto odwiedzić, niezależnie od tego, czy pojedziemy tam nurkowo, czy pojedziemy tam rekreacyjnie. Tak. Jeżeli mamy pojechać na fajną wycieczkę tygodniową jachtem i 5 nurkowań zrobić i stwierdzić po tym, było 5 fajnych nurkowań, ale bez większych to i tak myślę, że z samej wycieczki będziemy zadowoleni. Nie? Zdecydowanie tak. No, tylko fakt, trzeba by dobrze planować te nurkowania, bo to mówię... Tak, bardzo bezpiecznie. To, co mi teraz w głowie siedzi, to bardzo jest tak, bezpiecznie. Skończysz nurkowanie i wejdziesz do ciepłego jachtu, samochodu, czegokolwiek, tylko jednak jesteś mokry. Cała logistyka. A zamarzasz, jak tak wracałeś na tym? Nie. No to teraz o tej porze, bo to też trochę tej mit temperatury, teraz już o tej porze przełom wiosny i lata, to temperatura tam maksymalnie do -5 spada, przy tych większości dni, gdzie pracujemy, to jest 0, nawet czasami +2, +3 stopnie. Tak więc to nie ma dramatu. Znaczy z perspektywy tutaj 30 w tym momencie to jest zimno, natomiast to nie jest tak, że tam -40 nie jesteśmy w stanie wytrzymać. No oczywiście wiatr robi swoje, no i na pontonie wiadomo, jak płyniemy, to też wieje. A na pontonie dużo osób siedzi? To zazwyczaj minimalizujemy ilość załogi od 3 do minimum 3 do 4 osób, czy często używamy 2 jednostek pływających. Nie? Również. Długo już tam, wiele razy byłeś na Spitsbergenie nurkowej? Ja byłem 3 raz, natomiast my w ogóle jako Hańcza tak już pewnie będziemy z 7 czy z 8, bo się zmieniamy, no bo to jest jednak też duże wyrzeczenie, bo trzeba nam ponad miesiąc przeorganizować życie w kraju, tak żeby móc tam pojechać. No to już z 10 lat. Z 10 lat, jak współpracujemy z Instytutem i jedziemy tam właśnie w ramach różnych projektów naukowych. No jak długo wyjechałeś? Teraz byłem 5 tygodni i to zazwyczaj są takie wyjazdy. Mamy drugą część tego projektu jeszcze w lipcu. Ola od nas jedzie, ale to już ona jedzie na 2 tygodnie, czyli w tym roku będziemy 2 razy. Natomiast zazwyczaj jest to 1 wyjazd do roku, raz na 2 lata i to jest w granicach, tak rezerwujemy sobie miesiąc do 1,5. Jak z zasięgiem telefonii komórkowej? Nie ma w ogóle. Znaczy na Spitsbergenie w Longyear w stolicy jest jak najbardziej, natomiast na stacji polarnej nie ma w ogóle najmniejszej opcji złapania jakiejkolwiek kreski zasięgu telefonicznego. Natomiast oczywiście na stacji funkcjonuje normalnie internet. Ale to na stacji, bo po wyjściu stacji na jakimkolwiek ponton, brzeg nie ma. No i telefonicznego zasięgu nie ma półkreski. I jak tu się pochwalić nurkowaniem rekreacyjnym? Nie, ciężko. Nie można tego od razu wrzucić na Facebooka, to... No właśnie, dokładnie tak sobie pomyślałem. Tak. Ale mimo wszystko na pewno warto. Warto. Naprawdę człowiek trochę też zaczyna inaczej patrzeć na pośpiech, na życie i na świat, że jednak to tak... To wszystko jednak nie jest takie szybkie, jak nam się zwłaszcza jak mówię, 5 tygodni jesteś. Tak. Powiedz mi, pamiętasz swój, nie wiem, pierwszy raz na Arktyce, jak tam znurkowałeś? Oj tak. Znaczy w ogóle ja myślę, że w ogóle Arktyka jest takim miejscem, że się nie da zapomnieć swojego pierwszego razu. Natomiast podobno i tak rzeczywiście z tego, co obserwuję, Arktykę dzielimy, znaczy z ludzi odwiedzających Arktykę dzielimy na 2 grupy. Na takich, którzy tam przyjechali i absolutnie zostawili kawałek siebie, już nie mogą tam nie wracać.
obejrzeć i chyba ja raczej do tej części należę, bo to uważam, że to jest jeden z kilku moich domów na ziemi, Arktyka. No a druga, którzy byli, powiedzieli, Boże, co tutaj w ogóle ludzie robią i to jest nudno, nie ma nic i nigdy nie wracają. I znam taką grupę ludzi. Jest to, myślę, że mniejsza, natomiast jest, nie? I stąd jakby, jeżeli ja wspominam swój pierwszy raz w Arktyce, ja myślę, że ja trochę się zachłysnąłem tą Arktyką. Jak sobie z perspektywy 10 lat o tym myślę, ja po prostu nie umiałem oddechu wziąć, widząc to wszystko w koło. To było aż za dużo tych emocji. Dzisiaj jak sobie analizuję i jak nurkuję, jak przyjeżdżam po na przykład roku, 2 przerwy, mówię, jak to spokojnie chłonę, tym spokojnie się cieszę, jak wiem, że na to wszystko mam czas, to zupełnie inaczej podchodzę niż za pierwszym razem, kiedy chciałem to wszystko mieć tak w sekundę od razu i było mnóstwo zdjęć, mnóstwo kręcenia, trochę takie zatrzymanie, że nie możesz się tym podzielić od razu z wszystkimi, bo po pierwsze nie ma możliwości, po drugie nie ma internetu, po trzecie to 10 lat temu też trochę inaczej jednak mimo to wszystko wyglądało. Natomiast pamiętam jak do dziś, no ja też mam dużo szczęścia do pogody, bo no, ten dzień pierwszego zanurzenia, już jak zajechałem na miejsce, to te zachłyśnięcie tymi widokami było ogromne i to oczekiwanie parę dni na te nurkowania. No, zanurzasz się w koło pełno śniegu, gór lodowych, lodowiec, no ogromne wrażenie, ogromne. Ja nie pamiętam samego tego znurkowania i tego, co widziałem pod wodą, bo to było jakieś sprawdzające jak samej tej otoczki w koło. No i tak myślę, że mam do dziś, tylko dzisiaj bardziej dojrzale pewnie podchodzę do tego tematu, natomiast jest to ogromne przeżycie. Super, to mam nadzieję, że uda mi się tam kiedyś zanurkować. Pewnie rekreacyjnie? Warto. A kto wie, Kamil, jak będziesz się rozwijał w rozwoju, kto wie, czy nie powiesz, kto ciebie... No te czujniki też mnie zaczynają ciekawić coraz bardziej, jak one działają. Bo ta nauka jest bardzo fajna, nie? Robienie tej nauki naprawdę jest bardzo interesujące. Zwłaszcza, że to ma sens jakiś. Tak, ma. Ja też pierwszy raz jak podjechałem, też nie wiedziałem z czym to się bo jechałem jako płetwonurek, zastanawiałem się nauka na Spitsbergenie, dopiero się zacząłem interesować, że tam coś takiego istnieje. No i okazuje się, że bardzo dużo fajnych, ciekawych projektów robimy, przodujemy, mamy mnóstwo polskich, bardzo dobrych naukowców, z których badań korzysta naprawdę cały świat. Nie? No i mamy tą stację polarną, która jest perełką naszą. Jest. Super. Dzięki Ci, Adam, za kolejny odcinek i co? Do zobaczenia. Do zobaczenia. Dzięki, Do zobaczenia. Dzięki, cześć. Dziękujemy za wysłuchanie odcinka. Każde odtworzenie, każde udostępnienie, polubienie czy komentarz to dla nas bardzo cenne wsparcie. A jeśli podoba Ci się nasza twórczość, możesz wesprzeć nas w serwisie Patronite. Mamy nadzieję, że zechcesz przyłączyć się do współtworzenia Spod Wody i dorzucić swoją cegiełkę do tego projektu.